Action de grâce au Seigneur pour ses bienfaits dans la vie de Monsieur Serge Bruno Ahanou à l'occasion de son anniversaire de naissance. Demande pour lui la joie et la sainteté de vie, la réalisation de ses projets et la paix dans son foyer. Demandé par le Père Désiré, ses frères et sœurs. Et aux intentions de chacun de nous. Veillons nous lever pour la prière de l'Angelus. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, l'ange du Seigneur apporta l'annonce à Marie. Elle conçut du Saint-Esprit. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Priez pour nos pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Voici la servante du Seigneur, qui me soit fait selon votre parole. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Priez pour nos pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Et le Verbe en elle s'est fait chair et il a habité parmi nous. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nos pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Priez pour nous, Sainte Marie, Mère de Dieu, afin que nous soyons dignes des promesses du Christ. Prions. Daignez, Seigneur, répandre votre grâce dans nos âmes, afin qu'ayant connu par le message de l'ange l'incarnation du Christ, votre Fils, notre Seigneur, nous arrivions par sa passion et par sa croix à la gloire de la résurrection, par le Christ, notre Seigneur. Amen. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Que par la miséricorde de Dieu, les âmes de tous les fidèles défunts reposent en paix. Amen. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Bonne célébration eucharistique à tous et à chacun. Merci. Maria. Aux intentions qui viennent d'être lues, nous ajoutons celle-ci. Action de grâce au Seigneur pour ses bienfaits dans la vie de Monsieur Serge Bruno Raouanou à l'occasion de son anniversaire de naissance. Demande pour lui la joie et la sainteté de vie, la réalisation de ses projets et la paix dans son foyer. Demandé par le Père Désiré Godard, ses frères et ses sœurs. Le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔme. Amen. Aƒetɔ la nenɔ kple mi. Eye wòanɔ kple wò hã wò gbɔgbɔ. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, egbea October ƒe ŋkeke adrelia, míeɖona ŋku míanɔ Maria, Rosario Kɔkɔe ƒe nyɔnufia dzi. Mina míage ɖe misa vɔsa sia me kpakple míaƒe susu tɔxɛawo eye míatsɔ wo ade asi na míanɔ Maria abiɔ eƒe nyaxɔɖeakɔ le Via Yesu Kristo gbɔ. Mina míade ŋugble adze si míaƒe vodadawo ale be míadze na amlimakɔnu kɔkɔe sia wɔwɔ. Ve mía nu, O Aƒetɔ. Elabena míewɔ nu vɔ̃ da vo ɖe ŋutiwò. Aƒetɔ, ɖe wò nublanuikpɔkpɔ fia mí. Eye nàtsɔ wò xɔxɔ na mí. Mawu Ŋusẽkatãtɔ la nekpɔ nublanui na mí, netsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, eye wòakplɔ mí ayi ɖe agbe mavɔ la me. Amen. Mina míado gbe ɖa. O Mawu, Viwò ɖeka akogo ƒe agbenɔnɔ, ku kple fɔfɔ tso ame kukuwo dome zu agbe mavɔ ƒe fetuwo ƒe viɖe na mí. Míeɖe kuku, na be ne míele ŋugble dem tso Maria, ɖetugbui leaƒe yayratɔ, ƒe Rosario Kɔkɔe ƒe amlimawo ŋuti la, míasrɔ̃ nu siwo le wo me be míaxɔ nu siwo ŋugbe wodo la. To Viwò, míaƒe Tɔ Yesu Kristo me, ame si nye Mawu le agbe le fia ɖum kpli wò, le ɖekawɔwɔ me kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, Mawu ɖeka tso mavɔ heyi mavɔ. Amen. Nuxexlẽ tso nyagblɔɖila Yona ƒe agbalẽ me, ta etɔ̃, xexlẽme gbãtɔ yi ewolia dzi. Tete Aƒetɔ ƒe gbe va na Yona zi evelia bena, Tso, nàyi Ninive dugã la me, eye nàɖe gbeƒã nya si gblɔ ge mala na wo la nɛ. Tete Yona tso yi Ninive ɖe Aƒetɔ ƒe nya la nu. Ninive enye du gã aɖe le Mawu ŋkume. eye eƒe didime enye ŋkeke etɔ̃ ƒe mɔzɔzɔ. Eye Yona zɔ ŋkeke ɖeka ƒe mɔ le dua me heɖe gbeƒã gblɔ bena, Esusɔ ŋkeke blane ne Ninive natsrɔ̃. Tete Ninivetɔwo xɔ Mawu dzi se. Wodo kpo be woatsi nu adɔ eye woata akpanya tso tsitsiawo dzi va se ɖe ɖeviawo dzi. Esi nya la de Ninive fia gbɔ la, etso le eƒe fiazikpui dzi, eɖe eƒe awu ʋlaya ɖii, eye wòta akpanya hebɔbɔ nɔ dzowɔ me. Eye wòna wodo kpo gblɔ le Ninive ɖe fia kple eƒe amegãwo ƒe se nu bena, Amegbetɔwo kple lãwo, nyiwo kple alẽwo megade naneke nu me o. Womegaɖu gbe alo ano tsi o, ke boŋ amegbetɔwo kple lãwo siaa nata akpanya. Woayɔ Mawu sesĩe, eye ame sia ame naɖe asi le eƒe mɔ vɔ̃wo kple nu vɔ̃ɖi si le edome la ŋuti. Ame aɖe menya nu o, Mawu atrɔ tame avee, eye eƒe dɔmedzoe heliheli la nu afa be míatsrɔ̃ wo ʋĩi. Eye esi Mawu kpɔ ale si wowɔ be woɖe asi le woƒe mɔ vɔ̃wo ŋu la, vɔ̃ si Mawu gblɔ be yeawɔ wo la vee, eye mewɔe o. Aƒetɔ la ƒe nya ye. Akpe na Mawu. Mina míaxɔ ɖe edzi agblɔ be, Ne èbe yealé vodadawo ɖi la, Aƒetɔ, ame kae anɔ te maa? Ne èbe yealé vodadawo ɖi la, Aƒetɔ, ame kae anɔ te maa? Aƒetɔ, boboƒe mele yɔwòm tso. Aƒetɔ, ɖo to nye gbe, eye nàlé to ɖe nye kokoƒogbe ŋu. Ne èbe yealé vodadawo ɖi la, Aƒetɔ, ame kae anɔ te maa? Aƒetɔ, ne èbe yealé vodadawo ɖi la, Aƒetɔ, ame ka anɔ te maa? Elabena gbɔwò tsɔtsɔke le ne woavɔ̃ wò. Ne èbe yealé vodadawo ɖi la, Aƒetɔ, ame kae anɔ te maa? Israel, kpɔ mɔ na Aƒetɔ, elabena amenuveve geɖe le Aƒetɔ si, eye ɖeɖe bɔ ɖe esi, eye wòaɖe Israel atso eƒe vodadawo katã mee. Ne èbe yealé vodadawo ɖi la, Aƒetɔ, ame kae anɔ te maa? Mina míatsi tre na ayotsotso. Aleluya, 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 aleluya. Aƒetɔ Mawu, ʋu míaƒe dziwo, eye míadi viwò ƒe nya kple lɔlɔ̃. Aleluya, aleluya, Alléluia. aleluya, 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 aleluya. Aƒetɔ la nenɔ kple mi. Eye wòanɔ kple wò hã wò gbɔgbɔ. Ɖoɖo nyui kɔkɔe abe ale si Luka ŋlɔe la ene. Ŋutikɔkɔe na wò Aƒetɔ. Eye wòva va eme le woƒe mɔzɔzɔ me bena, eyi ɖe kɔƒe aɖe me, eye nyɔnu aɖe si ŋkɔe nye Marta la xɔe ɖe eƒe me. Eye nɔvinyɔnu si woyɔna be Maria la le esi, eye wòbɔbɔ nɔ Aƒetɔ la ƒe afɔnu, eye wòse eƒe nyawo. Ke Marta le sre dzem le subɔsubɔm geɖe ŋuti, eye wòva tsi tre gblɔ bena, Aƒetɔ, ɖe metsɔ ɖeke le eme le eme bena nɔvinye gblẽ nye ɖeka ɖi na subɔsubɔ o mahã? Gblɔe nɛ azɔ ne wòakpe ɖe ŋunye. Ke Aƒetɔ la xɔ edzi gblɔ nɛ bena, Marta, Marta, èle agbagba dzem eye nèle fu ɖem na ɖokuiwò le nu geɖewo ŋuti, ke nu ɖeka koe le vevie, elabena Maria tia nyuia gome si womele exɔ ge le esi o. Nɔviwo, Aƒetɔ la ƒe nyae. Kafukafue dze na wò Kristo. Chers frères et sœurs, auditeurs et auditrices de Radio Maria Togo, loué soit Jésus-Christ. La parole de Dieu d'aujourd'hui nous fait entrer dans un chemin concret de conversion et de rencontre avec le Seigneur. Il s'agit d'écouter Dieu et de choisir ce qui est vraiment essentiel pour notre vie. Et la première lecture d'aujourd'hui nous présente le récit de Jonas envoyé à Ninive, une grande ville païenne connue pour sa violence, son orgueil et son péché. Et pour le juif idéal, c'est l'exemple de la ville qu'il faut détruire. Étonnamment, c'est là que Dieu envoie Jonas lancer un dernier appel. Et le message de Jonas est très bref. Il dit, encore 40 jours et Ninive sera détruite. Mais à travers cette parole, l'Esprit de Dieu va toucher le cœur des habitants de Ninive. Et le texte nous dit que Dieu vit leurs efforts de se détourner de leur conduite mauvaise et il renonça au châtiment. Chers frères et sœurs, ce passage est bouleversant car il nous révèle quelque chose d'essentiel sur le cœur de Dieu. D'abord, Dieu cherche toujours un chemin et un moyen pour sauver et pardonner les pécheurs. Ensuite, Dieu espère toujours que toute personne dans le péché va entendre son appel et revenir vers lui. Et enfin, même quand nous pensons qu'il est trop tard, Dieu ouvre toujours sa miséricorde, et ce jusqu'au dernier moment, pour chercher toujours à sauver les pécheurs. Ninive, qui était la ville du mal, devient le lieu où se manifeste donc la tendresse de Dieu. Et cela nous apprend que pour Dieu, rien n'est jamais perdu. Une conversion est toujours possible. Une vie nouvelle peut toujours recommencer. Et quand je préparais cette homélie, trois choses me sont venues en esprit, à la tête. L'exemple de ces enfants dont les parents ont perdu les repères dans leur éducation et qui se sont trempés peut-être dans la drogue, dans l'inconduite, qui ont peut-être quitté la maison, que les parents considèrent comme perdus. Il n'est pas perdu, rien n'est encore perdu pour eux. Ils peuvent encore revenir. Dieu peut encore les ramener et les sauver. Le second exemple qui m'est venu à l'esprit, c'est l'exemple de tous ces couples mariés, dont un moment, une des parties a abandonné la chrétienté et qui ne vient plus à la messe. Il y en a même qui ne pratiquent plus la foi chrétienne. Peut-être pour l'autre partie qui est toujours fidèle à l'église, ils pensent que c'est fini pour l'autre. Non, ce n'est pas encore fini. Dieu peut encore les ramener. Et le troisième exemple, c'est celui de tous ces chrétiens baptisés qui ne confessent plus leur foi, qui ont même oublié leur date de baptême, qui ne savent plus où se trouve leur carnet de baptême, qui ne viennent plus à l'église et pour qui tout est devenu aversion quand il s'agit de la foi. Rien n'est encore perdu. À eux aussi s'adresse ce message et Dieu peut encore les sauver. Et le psaume nous montre bien évidemment que Dieu ne nous enferme pas dans nos fautes. Il veut la conversion de tout pécheur. Et le salut des convertis. Parce que ceux qui se convertissent, Dieu peut les sauver encore. Et justement, la bonté de Dieu est que tout homme soit sauvé, que toute femme soit sauvée, toute personne parvienne au salut par la renonciation au péché et la conversion sincère. Autrement dit, par l'exemple des Ninivites, la conversion, c'est se détourner d'une inconduite et se tourner résolument vers la voie de sainteté que Dieu trace à chacun. Et l'évangile, chers frères et sœurs, de Saint Luc nous met devant une scène très particulière et familière. Jésus est accueilli dans une famille qu'il connaît par deux sœurs, Marthe et Marie. Marthe veut bien faire, elle prépare, elle sert, elle s'affaire. Son cœur est plein de bonnes intentions, mais elle est agitée, fatiguée et à la limite, elle est nerveuse. Marie, au contraire, s'assoit au pied de Jésus pour l'écouter, comme si ce que faisait sa sœur ne l'intéressait pas. Or, plus que sa sœur, il y a quelqu'un d'important. C'est bien Jésus. Ce récit, chers frères et sœurs, est très actuel. Nous vivons tous dans un monde où tout va vite. Nous avons mille et une choses à faire. Nos journées sont remplies d'actions. Nos calendriers sont remplis de programmes à tel point que parfois nous n'avons même pas le temps pour nous-mêmes, pour souffler un tant soit peu. Et quand nous voyons Marthe, c'est l'agitation extérieure qui anime chacun d'entre nous à vouloir faire ceci, à faire cela. Jésus, au contraire, ne condamne pas son service. Il lui rappelle seulement que ce service n'a de sens que s'il vient d'abord d'un cœur qui est habité par la parole de Dieu. Et là, je mets cet exemple. Si les chrétiens catholiques comprenaient que la messe, l'écoute de la parole, la communion était le creuset, la source de toute bénédiction pour réussir leurs activités, nos messes matinales seront pleines de monde. À midi, où les parents qui célèbrent les messes de midi, les églises seront bondées. Parce que quel que soit le programme que nous avons fait, tant qu'il n'y a pas de place pour Dieu, nous courons pour de bien maigres résultats. Et Marie a compris cela. Elle s'assied, elle écoute. Et l'écoute de la parole de Jésus va animer son cœur. Écouter Jésus, ce n'est pas une perte de temps. C'est plutôt le fondement de tout. Et sans ce temps d'écoute, nos actions ne peuvent pas porter des fruits. Parce que nous agirons pour nous-mêmes, mais nous n'agirons jamais avec Dieu. Et les habitants de Ninive avaient écouté Jonas, ils se sont convertis. Marie aussi écoute Jésus et Jésus l'élève à la dignité de contemplation en disant, elle a choisi la meilleure part. Dès qu'elle rentrera dans l'action, elle n'agira plus avec sa propre force. Elle agira avec la force du Saint-Esprit. Les Ninivites interrompent leurs affaires pour se convertir. Marie aussi interrompt ses activités pour écouter Jésus. Et si nous savions interrompre nos activités, nous pourrons écouter Jésus dans la méditation de la parole, la visite au Saint-Sacrement, autant pour vous chrétiens que pour nous aussi prêtres. Nous sommes aussi souvent tentés de faire ci, de faire ça, en oubliant parfois de prendre un peu de temps pour écouter le Seigneur. Si nous avons du temps pour scroller sur nos réseaux sociaux, passer un peu de temps devant nos feuilletons, passer du temps dans les discussions frivoles, ce n'est pas une question de choix. Ce n'est pas que nous n'avons pas le temps, c'est une question d'option. Il nous faut faire le choix de l'essentiel. Et si nous savons nous centrer sur l'essentiel comme Marie, nos actions porteront beaucoup de fruits et nous aurons des résultats bien meilleurs. Alors je prie le Seigneur qu'il éveille le cœur des chrétiens catholiques pour que les églises soient remplies pendant les messes matinales et que les messes de midi, les églises soient encore plus bondées. Parce que la source de la vie pour la réussite de nos activités, c'est la Sainte Messe. Padre Pio disait, le monde peut vivre un seul jour sans le soleil, mais pas sans la Sainte Messe. Que le Saint-Esprit tourne nos cœurs, comme les Ninivites, vers l'essentiel, Jésus-Christ, afin que dans nos programmes, Dieu aussi ait sa place. L'écoute de la parole ait sa place. Jésus ait sa place. Pour que les actions pour lesquelles nous courions sans résultat courent plutôt après nous parce que nous suivons quelqu'un qui est notre sauveur, Jésus-Christ. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, egbe mevɔna le ƒetome, míagblɔ nya ɖeka kple fe le fe gome kɔa míaɖi le mɔa dzi. Egbe ŋdeke nye ya, kaka so sɔxɛa mí le se wobe Mawu dɔn Yonas ɖo ɖa Ninivetɔwo, etsɔ ne va ya Nini Yonas medzi la yi o. Ɖo bo be Ninivetɔwoa, dukɔ wɔme tɔwoa taflatsia nubaɖawɔtɔwoe. Woƒe agbenɔnɔa medzɔna medze Yudatɔwo tɔ nu o. Vɔa Mawu to mɔ ɖe sia ɖe dzi kplɔe tsɔ yi. Ame yi ne be le sisi na Mawu ɖe, Mawu nya afi wòato atrɔ kplɔe va ye ŋutɔ ye gbɔa. Ye gbe ŋkeke nyia, wobe ɖe Yonas eto mɔa etsɔ ne va yi, wobe to mɔa va yi. Ŋkeke ɖeka wòtsɔ gblɔ nya le setia nɔ ŋkeke ame etɔ̃. Va Ninivetɔ enya de dzi gbɔ nɔ ɖo be ame ɖeke megblɔ nya ma tɔtɔgbe na wo kpɔ o. Ame ɖeke womese nya ma tɔtɔgbe le ame ɖe be nu kpɔ o be susɔ ŋkeke 40 ye Ninive atsrɔ̃. Wose gɔme be Mawue le ƒoƒo nɔ ye numakea wobe kaka yi ɖe efia dzi, kaka yi ɖe lãwo ŋutɔ dzi gɔ̃ hã, woa kpata wose veve, wotrɔ le woƒe dziwo me. Mawu ƒe dɔme trɔ ɖe wo ŋuti. Nɔviwo, Mawu medzina nu vɔ̃ wɔla ƒe ku o. Eyi ke mele ŋugble dem tso nya ya ŋutia, eva susu me nam bena, eƒome ke me ɖewomahiã ɖevi ɖe efia, wogblɔ be ɖewomahiã efia ezu gbevu alo etso le aƒe me, fifia ezu aɖitamayɔla kpakple ya nɔnɔmea ke tɔtɔgbe aleke. Enye vevesese na ƒomeawo, mekpɔ vɔ o. Ne wotrɔ ɖe Mawu gbɔ ɖe ta le kuku ɖem na Mawu abe ale Mawu yɔm na Ninivitɔwoa, ɖevi ma la gbate trɔ gbɔ va faa dzro. Ɖevi ma la gbate trɔ gbɔ va faa dzro. Ame geɖe kewo nenɔ agbe nenema tɔtɔgbea, woawo boŋue Mawu tsɔ wɔna dɔwɔnu na ye ŋutɔ ɖokui tsɔ. Woawo boŋue Mawu tsɔna tsɔ wɔna ame veve ɖe na yewo tsɔ, tsɔ wɔna ame veve ɖe na ye ŋutɔ tsɔ. Eƒomewo ke ne wɔ alɔlele ɖewomahi ame ɖeka ŋgba le tsɔtsia vã ŋutɔ gɔ̃ hã. Wònye vevesese na ame ne le tsɔtsia vã ma, ŋgba bu be vɔ mekpɔ vɔ o. Mawu nya alee wòato edzi. Atoe be ame ɖe dzi kokoko agbatrɔ kplɔe va xɔse la gbɔe. Mawu nya alee woagba wɔe ɖoa. Mawu nekpe ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe ŋuti bena míaɖo to abe Ninivetɔwo ene, wobe wotrɔ le woƒe dziwo me. Ame sia ame ne le mi le mía dome le gbedoxɔa mea, mía dometɔ ɖeke magblɔ be nuvɔ̃ ɖeke mele mía trɔ le eyome o ɖe. Mía kpata míɖo la trɔ dzime le nane me kɔkɔkɔ. Eye Ninivetɔwo ɖo to, woɖe asi le woabe nuwɔnawo ŋuti, ye numakea, woɖo to Aƒetɔ ƒe gbe. Eye le Evangelioa mea, woyɔ nyɔnu ɖe be Marta, woyɔ nyɔnu ɖe be Maria, Yesu va dzena wo gbɔ. Enumake Yesu va ɖo wo gbɔa, wobe Marta le agbagba dzem yeawɔ eya, yeawɔ eya. Elabe ale mía kpata míedzena agbagba be mawɔ eya, mawɔ eya, mawɔ eya, vɔa mímeɖona game na Mawu o. Ame ɖesiaɖe ke neɖona game na Mawua, nu ɖesiaɖe ke be wɔna edzena edzi nɛ nyuie. Elabena ame yi neɖo game na Mawua, metsina ŋugbe le nuɖeke me o. Metsina ŋugbe le nuɖeke me ŋutɔ o. Vɔ ame yi netsina dzi be mawɔ eya, mawɔ eya, ɖe Mawu do go le emea? Nu yi ŋutɔ le ɖo be yeawɔa, mate ŋu awɔe ŋutɔ gɔ̃ hã o. Vɔa magbakpɔ naneke ŋutɔ tsã do le eme o, elabe ŋkɔ metsɔ Mawu tsɔ ɖe ŋkɔ. Ne le tsɔ Mawu tsɔ ɖe ŋgɔ le nu ɖe sia ɖe mea ɖe, matsi ŋugbe gbeɖe kpɔ o, elabena Mawu ya le dza kplɔ ale yi ayi dzi ene, elabe Mawu nya be le ɖo game nɛ. Ye ne Mawu ƒe nya le mía me, kpekpe ma le mía mea ɖe, Mawu ƒe nya kpekpe ma ye ye ɖena tɔtete na nu ɖe sia ɖe ke míɖo la wɔa, eye lee míawɔe ɖoa, nu yi ɖo la tso eme va na mía, Mawue ɖena gbe wòva na eme. Mawue nu kpakple témoignage ya, témoignage authentique. Berger Jean-Christophe Saki mi dzesi nyuiɖe. Exɔ invitation dze yi Congo la vɛ ɖe gbeƒã Mawu ƒe nya. Invitation meva nɛ kaba o, eva nɛ c'est la veille, ezã me ye nu ke woyi ambassade de RDC. Enu ke woyia, wobe netrɔ va midi godzi be amee la traiter be amea mekpɔ va o. Amee la delivrer visa nɛ. Wova yi midi godzia, amea va delivrer visa nɛ vɔ kɔa, amea be yeŋlɔ be tampon-a mele o. Be ne kpe sɛ do yi si te woyui a, eve tsɔ tampon-a tu ɖe carnet passeport-a me nɛ. Wòkpe sɛ do lé va kpetea. Kaka wòadzo le si te woyia, hafi ave yi ɖe aéroport-a, game su vɔ, amewo le embarquer vɔ. Kaka la wɔ kpata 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 kaka la va ɖoa, eŋlɔ be be yemesɔ eva kpete tsike o. Témoignage authentique reçu de lui. Ye wòto na amea be ɖe yemesɔ eƒe akpete tsike o. Mikpɔ ale yi Mawu dza wɔ nu ɖa. Ebe amea le kpɔm dzu kaka to nɛ bena ɖe ne le ave tsɔ akpete tsike atrɔ va ɖe nene gaƒoƒoa me nɛ vɔ ebe 25 à 30 minutes. Amea le kpɔm, le kpɔm, le kpɔm ko amea bena vas-y chercher ton sac, l'avion va t'attendre. Chauffeur a trɔ dze mɔ vɛ dzi akpete trɔ va yameʋua nɔ te kpɔe. Nɔviwo, ne le tsɔ Mawu ɖo ɖesiaɖe me le wɔna ɖe, xexea la nɔ te kpɔ o. Menye wòe la ʋu dzu kpasa amewo do o. Ɖe eya ɖeka ta yameʋu blibo la te ma nɔ te faa. Mekam be kerosene le eme o. Mekam be ne aleke wogblɔ ama, yameʋuŋkulawo le eme o. Mekam be amewo le eme o elabena Mawu dɔ ame ɖe. Mawu le dɔm be yeave ɖe gbeƒã na dukɔ ɖo. Ne yeɖo la nɔ eŋutia, Mawu nya be yeɖo la ehiã ye aleke, ehiã ye alekea. Ne míetsɔ Mawu ɖo ɖesiaɖe míewɔna mea ɖe, ne míate ŋu aɖe asi míabe TikTok ŋuti viɖe, Míaɖe asi le míaƒe fewutɔwo ŋuti viɖe, míaɖo na game ava na Saint Sacrement, ava gbɔna dzi ɖia ɖe, Mawu la trɔ míaƒe agbe ŋutinya la. Evinye ɖeka ɖe le Canada, eɖe nya ɖe na gbeɖeka ɖe metu na bena ɖe, ema mate yina Saint Sacrement tsã oa ɖe, nanye la kpaŋkɔ gbedoxɔ yi ke le yina tsɔtsi mea ɖe, ne anɔ ɖe susu ma na Yesu, ɖo game tous les jours à la même heure, ne nyi rendez-vous kpakple Yesu. Il m'est revenu avec un grand témoignage. Mawu nekpe ɖe mía ŋuti, ale be míaƒe dziwo nexɔ eƒe nya, míaƒe dziwo nemie le eƒe nya la ƒe dɔwɔwɔ me. Amen. Amen. Gbedodoɖa ɖe episkɔpo si Mawu ana mí la ta. Kplɔla mavɔ, mía Mawu, wòe kplɔa wò dukɔ la eye nèdzɔa eŋu madzudzɔmadzudzɔe. Le wò dɔmenyo gã me la, nàna wò ha si le Lome ƒe episkɔpo nɔƒea la kplɔla si dze ŋuwò to eƒe kɔkɔenyenye me eye wòalé be na mí, adzɔ mía ŋu, ado ŋusẽ mí, to Viwò, míaƒe Tɔ Yesu Kristo me, eya si le agbe hele fia ɖum le Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ɖekawɔwɔ me, Mawu, tso mavɔ heyi mavɔ. Amen. Amen. Dziƒomɔ numéro 289. Mido gbe ɖa nɔviwo be mígba kple miaƒe vɔsa nadze Mawu Tɔ Ŋusẽkatãtɔ la nu. Aƒetɔ la nexɔ vɔsa sia tso asiwò me hena eƒe ŋkɔ be kafukafu kple ŋutikɔkɔe, eye ɖe mía ŋutɔwo hã kple ha kɔkɔe la katã ƒe viɖekpɔkpɔ ta. Aƒetɔ mía Mawu, wɔ be míaƒe dzi nasɔ kple nunana sia, eye nàna be esi míele viwò ƒe amlima kɔnuawo ŋuti dɔ wɔm la, míate ŋu akpɔ gome le eƒe ŋugbedodo la hã me to Kristo mía Aƒetɔ la me. Amen. Aƒetɔ la nenɔ kple mi. Eye wòanɔ kple wò hã wò gbɔgbɔ. Míado míaƒe dziwo ɖe dzi. Míele wo dom ɖe Aƒetɔ la gbɔ. Míada akpe na Aƒetɔ mía Mawu la. Edze eye wodzɔ nenema. Nyateƒe dze eye wòdzɔ, esɔ gbe eye wònye ɖe na mí be míada akpe nɔ tegbee le afi sia afi. Aƒetɔ Tɔ Kɔkɔe, Mawu Ŋusẽkatãtɔ Mavɔ, eye be míakafu wò, míayra wò, eye míaɖe gbeƒã wò le Maria Ɖetugbui Leaƒe Yayratɔ ƒe azã sia gbe. Eya ame si dzi Gbɔgbɔ Kɔkɔe la do vɔvɔli ɖo, wòfɔ Viwò ɖeka akogo la ƒe fu, eye wòkɔ kekeli mavɔ si nye Yesu Kristo, mía Aƒetɔ la ɖe xexea me, eye wògale eƒe ɖetugbui leaƒenyenye ƒe ŋutikɔkɔe me tegbee. To Kristo mía Aƒetɔ ma mee dziƒodɔlawo le wò gãnyenye la kafum, dziɖuɖuwo le esem, ŋusẽwo le dzodzom ɖe eŋu, eye dziƒowo kple dziƒo ƒe ŋutetowo kple serafim yayratɔwo le mla ƒomee kple aseyetsotso hele ekafum ɖe du. Azɔ míele kuku ɖem, nàɖe mɔ be míawo hã míatsɔ míaƒe gbe awɔ ɖeka kple wò tɔ, akafu wò le bɔbɔenyenye me agblɔ bena. Aƒetɔ, kɔkɔenyenye ɖe sia ɖe dzɔƒe vavãe le kɔkɔe. Kpɔ ɖa, vɔsananawoe nye esi. Míeɖe kuku, wò Gbɔgbɔ la ƒe ahũ nedza ɖe wo dzi woawɔ wo kɔkɔe, ne woatrɔ zu mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋutilã kple ʋu na mí. Eye ame siwo tsɔ de asi le esi mía ŋutɔ lɔ̃ be yeakpe fu la, tsɔ abolo, eye wòde akpe, ŋe eme, eye wòtsɔe na eƒe nusrɔ̃lawo hegblɔ ale, Mixɔe ne mi katã miaɖu. Vavã esia nye nye ŋutilã si woatsɔ na ɖe mia ta. Nenema ke le nuɖuɖua megbe la, wòtsɔ kplu la hã, egade akpe, eye wòtsɔe na eƒe nusrɔ̃lawo hegblɔ ale, Mixɔe ne mi katã miano. Vavã, esia nye nye ʋu ƒe kplu, nubabla yeye mavɔ la ƒe ʋu, si le kɔkɔ ge ɖe anyi ɖe mi kple amewo katã ta hena nu vɔ̃wo tsɔtsɔke. Miwɔ esia tsɔ ɖo ŋku dzinye. Kpɔ ɖa, xɔse ƒe amlima sia lolo. Aƒetɔ Yesu lɔlɔ̃tɔ, nye megbe kpɔ ɖe wò ku la, miaƒom la wò tsitre tsitsi va se ɖe esime nàtrɔ va. Esia tae wò Aƒetɔ, míele kɔnu sia wɔm hele ŋku ɖom viwò ƒe ku kple eƒe tsitretsitsi la dzi, eye míele agbebolo kple xɔbekplu la tsɔm na wò, le akpe dam na wò ɖe ale si nèkpɔ míedze atɔ ɖe wò ŋkume asubɔ abe nunɔlawo ene la ta. Aleae míele kuku ɖem na wò le bɔbɔenyenye me be, mí ame siwo akpɔ gome le Kristo ƒe ŋutilã kple ʋu me la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe la naƒo mía nɔƒu ɖekae. Aƒetɔ, nàɖo ŋku wò xase kaka ɖe xe blibo la me la dzi. Na wòazu blibo le lɔlɔ̃ me, le ɖekawɔwɔ me kple míaƒe Papa Leon, míaƒe bisiɔpunɔƒedzikpɔla Isaac Jogues, kpakple ame siwo katã le wò dukɔ la kplɔm la. Nàgaɖo ŋku mía nɔvi siwo ku hele alɔ̃ dɔm le mɔkpɔkpɔ me na tsitretsitsi la, kpakple ame siwo katã trɔ megbe le wò nublanuikpɔkpɔ me la dzi. Xɔ wo ɖe wò ŋkume ƒe kekeli la me dzro. Azɔ míele kuku ɖem na wò ɖe mía ɖokuiwo ta. Kpɔ nublanui na mía dometɔ ɖe sia ɖe ne míadze akpɔ gome le agbe mavɔ la me kple Maria ɖetugbui leaƒe, Mawunɔ yayratɔ la, esrɔ̃ Yosef dzadzɛ, apostolo yayratɔwo kpakple ame kɔkɔewo katã, wo ame siwo le ɣeyiɣiawo katã me la, nɔ agbe le lɔlɔ̃nu la nu, eye to Viwò Yesu Kristo me la, míakafu wò aɖe wò ŋutikɔkɔe afia. To Kristo me kpakple Kristo, eye le Kristo me la, bubu kple ŋutikɔkɔe ɖesiaɖe li na wò, Mawu Tɔ Ŋusẽkatãtɔ la, le Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ɖekawɔwɔ me, tso mavɔ heyi mavɔ. Amen. Abe alesi mía Xɔla kple Mawu ɖoe, xlɔ̃ nu, eye wòfia mi ene la, míedo dzi le gbɔgblɔm bena. Mía Tɔ si le dziƒowo, Wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne woawɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na mí egbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene. Eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, Ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Aƒetɔ, míele kuku ɖem na wò be nàɖe mí ɖa le vɔ̃wo katã gbɔ, nànyo dɔme ana ŋutifafa mí le míaƒe agbeŋkekewo me, ale be to wò nublanuikpɔkpɔ kple kpekpeɖeŋu me la, míavo le nuvɔ̃ si me ɖayi, anɔ dedie tso xaxawo katã me. Mí ame siwo le yayramekpɔkpɔ kple mía Xɔla Yesu Kristo ƒe ŋutikɔkɔe ƒe ɖeɖefia lalam. Elabena tɔwòe nye fiaɖuɖu kple ŋusẽ kple ŋutikɔkɔe yi ɖe mavɔ me. Aƒetɔ Yesu Kristo wòe gblɔ na wò apɔstolo bena, Megblẽ ŋutifafa ɖi na mi, nye ŋutifafae mena mi. Mègakpɔ míaƒe nu vɔ̃wo ɖa o, ke boŋ lé ŋku ɖe xɔ la ƒe xɔse ŋu. Nànyo dɔme ana ŋutifafae, eye nàƒo nu kple wò ŋutɔ ɖoɖo la nu. Wò ame si le agbe hele fia ɖum tso mavɔ heyi mavɔ. Amen. Aƒetɔ la ƒe ŋutifafae nɔ anyi kpli mi tegbee. Eye wòanɔ kple wò hã wò gbɔgbɔ. Nɔviwo le Kristo ƒe lɔlɔ̃ me la, mina ŋutifafa mia nɔewo. Mawu ƒe Alẽvi, wòe tsɔ xexea me ƒe nu vɔ̃wo ke yi. Kpɔ nublanui na mí. Mawu ƒe Alẽvi, wòe tsɔ xexea me ƒe nu vɔ̃wo ke yi. Kpɔ nublanui na mí. Mawu ƒe Alẽvi, wòe tsɔ xexea me ƒe nu vɔ̃wo ke yi. Na ŋutifafa mí. Nɔviwo, mikpɔ Mawu ƒe Alẽvi la ɖa, mikpɔe. Eyae tsɔ xexea me ƒe nu vɔ̃wo he yi. Yayratɔwoe nye ame siwo kpe va Alẽvi la ƒe nuɖuƒe. Aƒetɔ, medze be nàva nye xɔ nu o, vɔa gblɔ nya ɖeka ko nye luʋɔ me nasẽ. Kristo ƒe ŋutilã kple eƒe ʋu nedzra mí ɖo na agbe mavɔ la. Amen. Tu es la source de la vie. Laisse-moi t'approcher et contempler tes merveilles. Tu es la source, tu es la source de la vie. Laisse-moi t'approcher et contempler tes merveilles. Voici l'hostie, c'est le corps de Jésus. Prenez et mangez, et vous aurez la vie. Tu es la source, tu es la source de la vie. Laissez-moi t'approcher et contempler tes merveilles. Cette coupe de vin, c'est le sang de Jésus. Prenez et buvez, et vous n'aurez plus soif. Mon frère affamé, ô toi qui n'as plus rien, Jésus t'appelle, viens, tu seras comblé. Tu es la source, tu es la source de la vie. Laissez-moi t'approcher et contempler tes merveilles. Ô toi mon frère, ô toi ma sœur, Jésus t'appelle, viens, tu seras sauvé. Tu es notre Père, au cœur plein de tendresse, dans ta demeure, Seigneur qui fait bon vivre. Tu es la source. Tu es la source, La source, la source de la vie. Laissez-moi t'approcher et contempler tes merveilles. Gloire au Père, toi, gloire à son Fils Jésus, gloire au Saint-Esprit, pour les siècles sans fin. Tu es la source, Tu es la source, la source, la source de la vie. Laisse-moi t'approcher, Laissez-moi t'approcher et contempler tes merveilles. Nɔviwo mina míagbado gbe ɖa. Míeɖe kuku na wò, Aƒetɔ mía Mawu, mí ame siwo le gbeƒã ɖem viwò ƒe ku kple eƒe tsitretsitsi le sakramento sia me. Na be le ɖekawɔwɔ me kple eƒe fukpekpe la, míadze akpɔ gome le eƒe tsitretsitsi ƒe ŋutikɔkɔe la me to Kristo mía Aƒetɔ la me. Amen. Taflatse nɔvi aɖewo le azã ɖum egbea. Anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Père Tout-Puissant, toi qui ne cesses de prodiguer tous les biens, nous te rendons grâce pour les bienfaits accordés à tes serviteurs. Et nous te prions humblement de bénir ceux que tu as soutenus dans ta bonté. Protège-les, garde-les à l'homme de tes ailes par le Christ notre Seigneur. Amen. Nuke mawo adakpe na wo. Nuke mawo adakpe na wo. Nuke mawo adakpe na wo. Bela Yesu, jamne mawe kamba. Nuke mawo, nuke mawo adakpe na wo. Nuke mawo adakpe na wo. Nuke mawo adakpe na wo. Bela Yesu, jamne mawe kamba. Akpe na mi be mi va tsɔtsi ŋdeke nye akpe na mia dometɔ ɖe sia ɖe. Wòtrɔ me míado go na Rosaire à 18h15. Choral la nɔ kplɔ mi le kpakple Maria be hawo et 18h30 pile. Merci beaucoup. Aƒetɔ la nenɔ kple mi. Eye wòanɔ kple wò hã wò gbɔgbɔ. Mawu ŋusẽkatã la neyra mi le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Nɔviwo mi salawoe no mi he le ŋutifafa me. Akpe na Mawu. Diplôme numéro 167. Dzi naxɔ na mi. Ɖo nuviwɔwɔ bena ene, eye nana Yesu la ve mia nu. Ɖo nuviwɔwɔ, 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 avena ene, eye nana Yesu nave mia nu. Nuviwɔwɔ, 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 avena ene, eye nana Yesu nave mia nu. Mawu dzila kɔkɔe ƒe yayratɔ, amegbetɔ ƒomea.